Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati sayansi ndi luso la makono ndi nsanamira pa ntchito yokweza chuma cha dziko. Pali chiyembekezo chakuti ofesi yakalembera wa kampani mdziko muno iyamba kuchita bwino kutsatira kusintha kwakagwiridwe ntchito ka ofesiyi. Ndipo mu nkhani za masewero a mu ligi yaikulu ya FDH Bank Premiership ayambanso kumapeto a sabatayi. Mu nkhani yathu yoyamba nduna ya zamaphunziro sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka yayamikira kampani zimene zikuthandiza pa ntchito yopititsa patsogolo luso la sayansi pakati pa ophunzira a sukulu za sekondari mdziko muno. Amsaka anena izi kulilongwe pa chionetsero cha chaka chino cha luso la sayansi pakati pa ophunzira a sukulu za sekondari a mchigawo cha maphunziro cha kunzambwe kwa bomali. Zambiri mu ripoti ili. Chionetserochi akuti ndi njira imodzi yopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno komanso kuyika maziko abwino a ntchito za sayansi pakati pa ophunzira kuti azitha kugwiritsa ntchito sayansi popititsa patsogolo chitukuko mdziko muno. Poyankhula pa msonkhanowu Amsaka ati dziko la Malawi likuchilimika kukweza umoyo wa achinyamata poonetsa kuti achinyamata akugwiritsa ntchito luso ndi sayansi pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo m'madera awo komanso mdziko lonse. Malinga ndi Amsaka, ntchito za luso la sayansi zomwe ophunzira anaonetsera pa msonkhanowu ndi chitsimikizo kuti tsogolo la dziko lino lili m'manja mwa achinyamata ndipo ndi lowala. Iwo apempha adindo kuti athandize kukuza ntchitozi kuti zifikire patali komanso kubala zipatso zochuluka. Zimene taona lero ndi zimene zimafunika kuti dziko lizipanga. Chofunika apa ndi kuti zathu ama industries kuzera mu National Commission for Science and Technology atenge ma ideas amenewa kuti apitise pano ma factory ndi ma industries kuti dziko lipindule kuchokera kwana akuno kulilongwe rural west. Ndiye muganize kuti izi ndi nzeru za kulilongwe rural west weka nanga kulibanji ma division onsewa Malawi muno. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Solvent Services a Maxwell Kazako ati bungwe lawo posachedwapa likhala likugwira ntchito limodzi ndi sukulu zina za ukachenjede za mdziko muno pofuna kupititsa patsogolo ntchito za mtunduwu. Mogwirizana ndi bungwe loyang'anira makampani a mining imene li Malawi Chamber of Mines and Energy tigwira limodzi ntchito ndi ma universities monga ngati Mobas komanso MAST phatikizanaso ndi anzathu ativeta kuonetsetsa kunena kuti curriculum yawo yaonedwanso kawiri kuti maphunziro awo okhudza ndi zinthu zokhudza ndi mining anthu ndithu aphunzire ma mining methodology apanopa. Mkulu wa bungwe loona za luso la sayansi la National Commission for Science and Technology a Philip Nyoni alimbikitsa adindo kuthandizira kupititsa patsogolo ntchito za luso la sayansi pakati pa ophunzira kuti ntchitozi zifikire patali. Pali mavuto ena amene timakumana as a nation ngati dziko koma achinyamata amene wabweretsa ma solutions to zimenezo koma zikufunika kuti zero zimene abweretsa zipangidwe improve to a larger scale kuti anthu ena mwina azapindule kwambiri ndi zero zimene achinyamata amene ali nazo. Chionetserochi chinabweretsa pamodzi ophunzira sukulu za sekondari zosiyanasiyana za mchigawo cha kunzambwe kwa boma la Lilongwe omwe anaonetsa ntchito za luso zomwe akuchita. Nduna ya zamaphunziroyi isanafike pa chionetserochi inayendera kaye maofisi a kampani ya Solvent Services komanso kukambirana zina ndi zina ndi akuluakulu ena a kampani zokhudza ntchito yawo. Ophunzira amene amaliza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya Exploits awalimbikitsa kugwiritsa ntchito zimene aphunzira posintha ndi kutukula madera awo. Polankhula pamwambo otsanzikana ndi amene atsiriza maphunziro pa sukuluyi, mkulu woona za maphunziro apamwamba mu nduna za maphunziro sayansi ndi luso Fritz Kajoma anati maphunziro apamwamba ndofunika kwambiri kuti akwaniritse zolinga za Malawi 2063. McDonald Wayura walemba ripoti ili. Akajoma anati maphunziro ukachenjede ndofunika pa chitukuko cha dziko lino ndipo anatinso boma likudzipereka kupereka mwayi wopeza maphunzirowa ndi kulimbikitsanso luso la makono. Ine uthenga wanga monga woyimirira boma m'malo mwa Secretary for Education, Science and Technology ndiona kuti Express University yapereka chitsanzo chabwino kwambiri. Number 1 ali kudziwa kuna kuti boma lili ndi agenda yochedwa Malawi 2063
ona kuti dziko lino lifike level yona kuti latukuka malinga ndi ntchito za mafactory, latukuka ntchito za technology ndizo zoterozo kuti tizifanana ni maiko ena amene ali otukuka kale pokuona chaka chimene 2063 ndi maprogramu awo ambiri ndi abwino kwambiri oti akhoza kutithandizira kuti tifikire golo limene lolo limene la 2063 mala 2063 mangani maprogramu awo ngati ICT community development pafunika tikhale ndi akaswiri okhuza ndi za ICT. Mtsogoleri wa skulu ya Kachenjedeyi Profesa Desmond Bikoko analimbikitsa otsiriza maphunzirowa kuti akhale ndi chidwi chochita kafukufuku ndi kupeza mayankho amavuto omwe anthu akukumana nawo. Degree imangopanga prepare munthu kuti akonzekere mene mwe makhalira outside yani ku skulu. Kwa panopa nawo kuti anda degree ja tikufuna iwo akhale ngati anthu otiziko kwadalira kuti akhoza kukhalanso mawu asogoleri kaenda andali kaenda business kaenda ma innovation ena ndi ena kaenda alimiso kaonopo tata akonza ndeo panopa tiwauza kuti akamba kugwira ntchito zosiyanasiyana aina aonese kuti anapita ku skulu anaphunzira. Pamwambo wa pampando wa komiti yoyendetsa skulu ya Kachenjedeyi ya Gift Nkhani analimbikitsa otsiriza maphunzirowa kuti avomereze kuphunzira zina zatsopano pamene akukayamba kugwira ntchito. Ndipo mmodzi mwa ophunzira umatsiriza maphunziro awo au Kachenjedeyi Akhalija Tuzija anati maphunziro omwe apeza awathandiza kukasintha miyoyo ya anthu osiyanasiyana. Ndizotheka kukhala graduate komanso kuposera kukhala graduate pokhapokha atazikhulupirira mwayo okha china chilichonse pamwe wa munthu ndichotheka. Makamaka kwa ana achitsikana akuyenera kuyika maphunziro patsogolo kulimbikira maphunziro kwambiri kuti azachite bwino kutsogoloko ngakhale utakhala kuti ufuna upange business koma ngati sukudziwa china chilichonse chokhuzana maphunziro palibe chonse chimene chingayende. Mwambo unachitika pansi pa mutu wakuti kupita patsogolo ndi cholinga chomanga ndi kulunjika pa masomphenya Malawi 2063. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Boma layamikira banki ya National komanso bungwe la Press Trust popereka ndalama zokwana 1.2 billion kwacha zimene adzigwiritse ntchito kumanga chipinda chogoneramo atsikana komanso nyumba za aphunzitsi pa sukulu ya Njerenje m'boma la Balaka. Poyankhula pamene amasainirana mgwirizanowo modzi mwa akuluakulu ku nduna za maphunziro a Samuel Chibwana anati thandizoli labwera mu nthawi yake. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za maphunziro a Samuel Chibwana ati thandizoli lithandiza kupititsa patsogolo maphunziro komanso kuchepetsa mtunda omwe ophunzira amayenda kuti akafike ku sukulu. Iwo ati sukulu zambiri mdziko muno sizifikira mlingo oyenera maka pa zipinda zophunzirira. Choncho iwo apempha mabungwe ena kuti atengere chitsanzo chothandiza. Unduna wa za maphunziro ukambira nabe ndi amene akuwathandizira kuti ma community day secondary school afike pa mlingo umene tikhoza kunena kuti afika poyambira pa secondary school. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Press Trust a Moses Maliro ati ophunzira maka atsikana amafunika adzikhala m'malo otetezeka akamachita maphunziro awo. Iwo ati bungwe lawo lathandiza sukuluyi chifukwa ophunzira amakhala pa chiopsezo chochitidwa chipongwe monga kugwiriridwa akamayenda mtunda wautali kuti akafike ku sukulu. Kati pali mwayi woti akhoza kumagonera pa sukulu pomwepo chimene chimabweretsa security mmoyo wawo, chimabweretsa security ku nthawi yawo kuti sangade nkhawa kuti atiyendanso mtunda wautali tibwerere ku nyumba kapena yayi kodi tidutsa bwanji dera lija chifukwa akugonera pa sukulu pomwepo chimene ndi chitetezo chofunikira pa mwana wa sukulu makamaka mwana wa chisungwana. Mkulu woyang'anira kuyendetsedwe ka zinthu ku banki ya National Amasauko Katsala ati banki iyi inaona choyenera kuthandiza ataona mavuto omwe sukuluyi ikukumana nawo. Aphunzitsi makolo ana wa sukulu adakhala pansi nkutifotokozera bwinobwino mavuto amene akukumana nawo kudera limene makamaka pa za maphunziro atsikana. Titamva madandaulo awo tinalumikizana ndi anzathu a Press Trust tinaona kuti ndikofunika kwambiri kuti sukulu imene tiyithandize.
banki ya national yapereka 800 million kwacha pomwe bungwe la press trust layikapo ndalama zokwana 400 million kwacha zoti azigwiritse ntchito pomanga chipinda chogonera matsikana ndi nyumba ya aphunzitsi pa sukulu ya njerenje. Pomwe unduna wa zamaphunziro wati umanga malo ophikira pa sukuluyi a ndalama zokwana 20 million kwacha. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Network of Older Persons Organizations manepo lapempha boma komanso adindo kuti alimbikitse ntchito yoteteza anthu achikulire ku nkhanza zosiyanasiyana zimene akukumana nazo m'madera ena mdziko muno. Mkulu wa manepo a Andrew Kavala anati anthuwa akupitirira kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana zimene anati ndizomvetsa chisoni. Iwo amathirapo ndemanga pamene lero dziko lapansi likumbukira tsiku lolimbikitsa ufulu wa anthuwa la World Elder Abuse Awareness Day pa Chingerezi. Iwo akufotokoza. Lelo ndi tsiku lofunikira kwambiri pa dziko lonse lapansi limene tikulitchula kuti World Elder Abuse Awareness Day. Tsiku limeneli timakhala pasi ndikulingalira nkhanza zimene achikulire akukumana nazo pa dziko lonse lapansi komanso kuno ku Malawi. Ndipo pa tsiku limeneli timayenera ndithu kuti titengepo gawo posinkhasinkha za nkhanza zimenezi ndi kuona kuti kupita chisogolo titani. Chaka chino tikupanga tsiku limeneli polingalira mutu woti kupatula zonse zimene timachita zoziwisa anthu za maufulu achikulire titani ndi cholinga chofuna kuti nkhanza zithedi. Ndipo mutu umenewu ukutilimbikisa kuti tiyeni titengepo gawo wina aliyense, boma, abale awo achikulire, mafumu komanso anthu osiyanasiyana titengepo gawo poteteza achikulire. Kunoko ku Malawi tiliso ndi chidwi kuti pakadali pano bungwe la Malawi Human Rights Commission lati anthu achikulire 11 aphedwa miyezi 4 yoyambirira ya 2026 ndipo wapampando wa bungweli achikondi chichozi chere opempha boma ndi nthambi zachitetezo kuti zichitepo kanthu mwansanga. Mkulu wa bungwe la Source Children's Village Bungwe la Source Children's Villages Malawi lati ndilodzipereka polimbikitsa chitetezo cha ana mdziko muno ku nkhanza zosiyanasiyana. Mkulu wa bungweli a Hope Msosa anena izi mdera la mfumu yayikulu Chadza ku Lilongwe pamene bungweli limakumana ndi adindo a mderali pa nkhani zolimbikitsa chitetezo cha ana komanso kulimbana ndi mchitidwe wa katangale. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Mkulu wa bungwe la Source Children's Villages Malawi a Hope Msosa anati bungwe lawo limakhulupirira kukhala ndi malo abwino zomwe akuti zimathandizira kukula kwa mwana komanso khalidwe lake. Ansosa anati pofuna kukwaniritsa izi bungweli linakhazikitsa ntchito yoteteza ana komanso kulimbana ndi mchitidwe wa katangale ndi cholinga chofuna kuteteza ana komanso kutukula miyoyo ya manja omwe ndiovutika m'madera akumudzi. Iwo anaonjezera kuti kudzera mu ntchitoyi bungweli likuphunzitsa anthu okhala m'madera kuti adzikanena nkhani zokhudza nkhanza kwa ana kwa adindo a mdera lawo komanso kuwakumbutsa za udindo wawo oteteza ana ku nkhanza zosiyanasiyana. Maphunziro kapena tinene kuti awareness yokhuzana ndi zinthu zakatangale kapenanso kuteteza ana. Timapanga zimenezi chifukwa chonena kuti timakhulupirira kunena kuti chithandizo chimene ife timalandira ngati SOS timachilandira malo mwa ana amene ali kuno ku community ya kunoko, ana amene ali m'midzi ya kuno. Ndi chithandizo chimene chocho chiyenekera ndithu kufikira ana pasachitike za chinyengo. Ndiponso anawo ayenekeranso kutetezedwa kuti chithandizocho chigwire ntchito ndithu moyenekera. Mawu awo a Senior Group Village Head Manika Mundi ayamikira bungwe la Source kamba ka ntchitoyi ndipo ati kupatula ntchito yoteteza ana anthu mdera lawo tsopano azindikira za udindo wawo okhala ndi umunthu zomwe kuti ndi zothandiza kumanga mudzi wawo. Mbuyo mwa Source asanafike dera lino linali ndi mavuto ambiri. Ana amagwiriridwa, amafusiridwa ndi anthu akuluakulu komanso mafumu amene amapeza kuti apatsana mimba
ndiye tinali ngati vutoli derali linakula kwambiri vuto limeneli la ana kupeza kuti agwiriridwa, komanso ana anzathu aulumali samayesedwa ngati anthu, koma kubwera kumene mwabwerera sosi tikuona kuti zatithandiza, atiunikira anthu tazindikira kuti aliyense ali ndi ufulu wake wachibadwidwe. Bungwe la Source Children's Villages likugwira ntchito yoteteza ana komanso kulimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi mabungwe am'madera amaboma a Lilongwe komanso Mzuzu. Ntchitoyi yomwe ndi ya zaka zisanu ikuyembekezereka kufika kumapeto pofika mchaka cha 2029. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tuonenso mitu yake. Boma lati sayansi ndi luso la makono ndi nsanamira pa ntchito yokweza chuma cha dziko. Pali chiyembekezo chakuti ofesi yakalembera wa kampani mdziko muno iyamba kuchita bwino kutsatira kusintha kwakagwiridwe ntchito ka ofesi. Ndipo mu nkhani za masewero a mu ligi yaikulu ya FDH Bank Premiership ayambanso kumapeto a sabatayi. Popitiyani nkhanizi, mkulu wa bungwe lona zakalembera wa kampani business ndi katundu achikumbutso namero wati kusintha kwa ntchito za bungweli imene kale inkadziwika kuti nthambi yakalembera wa makampani kuthandiza boma komanso magulu okhudzidwa pa nkhani yotsata ndondomeko zoyenera. Komanso anati zipititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito zawo. Anamero anayankhula izi ku Mzuzu pamene amakumana ndi magulu okhudzidwa powawunikira zakusinthaku. Musasecheyo wadza ndi ripoti. Boma litakhazikitsa bungwe loona za kalembera wa makampani business ndi katundu lomwe kale linkadziwika kuti nthambi yoona za kalembera wa makampani. Nthambi tsopano yayamba kufikira magulu okhudzidwa pa zakusinthaku. Poyankhula mu mzinda wa Mzuzu, mkulu wa bungweli achikumbutso namero anati kusinthaku komwe kwapititsanso patsogolo kagwiridwe ka ntchito kamakono kuthandiza mnjira zosiyanasiyana monga zokhudza umwini wa kampani komanso kuthandiza Malawi moyenera. Pano patikhalano ndi upangiri bwinobwino ndi kapasiti kuti tizitha kuwafikira ma stakeholders athu kuwalongosolera amene akuyenera kuperekera information imeneyi. Komanso tizitha ngati ofesi kufufuza kuti wedi information yomwe atipatsayi ndiyolondola, chifukwa nkhani siyongoti angopereka information. Nkhani ndiyokuti azitipatsa information yoti tikakaifufuza ikhala yoona. Information imene ndiyofunika kuboma kwambiri. Akamafufuza za katangale anthu ena amangolembetsa business yena akeneni ali kumbali. Mawu ake woyimira bungwe loyimira anthu pa milandu la Malawi Law Society mchigawo cha kumpoto William Chibwe anati kusinthaku kuthandiza popereka thandizo kwa anthu mu nthawi yake. Ndikukhulupirira kuti imene zabwerera chonchezi chinthu chimodzi chimene chisegule kuti anthu tizipanga zinthu mwachangu, ndiponso even anthu ena ofuna ma services awo apa azipangidwa konkuno mwachangu. Amene ikuonikiranso apapa ndiyo kuti atiyikira kale pa website yawo ya makina wa internet kunena kuti china chonse chimene tifuna tingapanga access chili patipo chili pamene popo. Kusintha kwa nthambi kunayamba pa 28 May 2026. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Kampani ya zaluso la makono ya Spark Systems Limited ndi chipatala cha mafupa cha Bedcure akhazikitsa mgwirizano oti apeze ndalama zokwana 400 million kwacha zochitira operation ana 256 amene ali ndi ulumali. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa Spark Systems Wisely Phiri anati akasikoyamba kuti agwirane manja ndi Bedcure ndipo ndi odzipereka kugwira ntchito imeneyi. Ngati a Spark ndi ineso personal a Bedcure atinapa kuthandiza nawo kalekale kwachitikapo masajari angapo tife takathandiza ngati a Spark kwakhalaso ana ena amene sikuti amatidziwa koma timatha kupita kukasankha kuti pa list yanuyo mwina 30% ana 10 tiyalipirira muwapange sajari. So takhala tukwathandiza kwa zaka zingapo kufika panopa, koma chaka chinocho tikuona mosiyana. Timafunsa kuti panopa mukamaona ndi ana angati amene mungapange operate mchaka chimodzi. Ndakutuza kuti alikale list ya ana 256 Malawi munomu amene anafikira kale akwena apangidwe operate.
komanso tikamaona dzikoli mmene akukambira iwo kuti muli ana oposera 480,000 amene angathandize iwo nde ngati afikira kale ana 256 ife ngati ASPAC nanena kuti tikhale pansi tiyang'ane kuti mabilo okuti mupange operate ana 256 ni ndalama zingati nde tipangane collaborate tipange ma functions limodzi tipange raise ma funds iwo at the end of it tikamakwanisa nthawi imene tikukambayo tikuyenera tipange raise ndalama mukukambazo so panopa tiuza kuti khani target ya 400 million and ifeyo talimbisa mtima kuti ma function tipange alimodzi ndalama ipezeka tiyathandiza nawo kuti akapange operate 400 million ipezeka tikamamaliza ma function. Davis Megwa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku BEDQ ya Malawi. Vuto la ana amene amabadwa ndi ulumali ndi lalikulube malinga tikaona ndi kafukufuku mwana panga a UNICEF zaka zitatu zomwe zapitazo kunena kuti pali ana opitirira 480 amene amabadwa ndi ulumali and ana ambiri amene amabadwa ndi ulumaliwo amakhala kuti akukhala mu mphawi oti sangakwanise kupita ku chipatala makamaka zipatala zolipira ndefe ngati achipatala cha BEDQ tinalona kuti vuto limene lili lupitirabe ndikunena za zaka zitatu komano panopa 2026 ndeti vuto ana ambiri abadwaso kale ndeti situkambaso za 480 tukamba mwina za 600 or 800 plus ndeti vuto lalikulu loti sangapite nalo mzipatala zina Malawi munomu kupatulapo chipatala china cha ngati chipatala cha BEDQ. Of course zipatala zina zimatha kuthandiza komano ngamene fe timathandizira mwaulere ndeti ana amene wakhoza apeza thandizo lalikulu kwambiri mdziko momuno malo moti apite maiko akunja. Nkhani za masewero a muligi yaikulu ya FDH Bank Premiership abwerera mbwalo kumathero a sabatayi atayima kwa sabata ziwiri. Kuyimitsidwako kunali chifukwa chakuti timu ya Flames idali ndi masewero opimana mphamvu komanso kamba kakuyamba kwa chikho cha Airtel Top 8. Mu studio muno tindi mtolankhani wathu Norbert Jameson amene akufuna kuti atitambasule zambiri. Norbert, ndakulandira. Kodi ligi pamene inayimira paja ndi pati ndipo pamene kuyambaso iyambira potani? Pamene tinayimira ndi paja poti matimu osana atasewera masewero asanu ndi amodzi 6 and Wanderers ndimene ili pamwamba ndi 13 points koma kufanana ma points ndi Silver komanso Brigos angosiyana zigoli. Ndipo masewero 6 ali satasewera pansi penipeni pali Craig Sporting paja ndi timu yokhayo yomwe sinapambanepo chiyambireni ligi. Magame 48 ndamene anaseweredwa zigoli 100 ndi zomwe zinagoletsedwa pamene tinayimira tsopano. Ndipo pamene tikuyambira pano njoti Wanderers ikumana ndi Ekhaya komanso Silver Strikers ndi Silver pamene Brigos ili ndi Karonga United. Craig iyo nayonso ili mbwalo tsopano ikusewera I think ndi Masters pamene Bullets ikupita ku Kamuzu Barracks pamene zikuyambira tsopano loweruka kukhala masewero anayi lamulunguso kukhala masewero anayi. Tientuzaneko za Airtel Top 8 zakhala motani? Airtel Top 8 masewero 4 aseweredwa tsopano tapeza matimu awiri amene apambana Wanderers ogonjetsa Craig, Silver ogonjetsa Craig. Pamene Bullets ndi Ekhaya kufanana mphamvu 1-1 nayonso Silver ndi Brigos 0-0. Mene zili mundoto amene apambana aja ndamene ali ni mwayi tsopano oti masewero masewero wandachibwereza amene aja ali ni mwayi wokulu kusiyana ndi amene agonja aja. Craig idzakhala pa khomo ku Obredimba Stadium pa 12 July. Chimodzimodzi Karonga pa 12 July pomwepo. Koma matimu amene akusewera nawo ndi matimu akuluakulu ndithu Silver ndi Wanderers. Ali ni mwayi kuti akhoza kutembenuza zinthu ndithu. Koma sindikukumbukira kuti ndilitika kapena ngati zinachitikapo kuti timu yagonja 2-0 masewero oyamba masewero achiwiri nkupambana mwina 3-0. Pamene ukayang'ana Bullets ndi Ekhaya, Silver ndi Brigos masewero amene ajaobe matimu aja sakusiyana kwambiri mphamvu. Koma Ekhaya ili ni mwayibe pang'ono chifukwa choti inagoletsa chigoli koyenda. Ndiye kuti masewero achibwerezawo atadzatsera 0-0 ndiye kuti Ekhaya idzapitirira Bullets idzatuluka. Koma amene ali mwayi waukulu kwambiri panopa ndawo amene anapambanawo. Mpikisano wa World Cup ukupitirira masewero ndithu akhala kuseweredwa osiyanasiyana. Tofuna timvepo kodi matimu aku Africa zikuyenda bwanji kumeneko? Matimu aku Africa taona ndithu angapo amene alowa mbwalo. South Africa ndi jena gonja komanso tinaona Brazil makamaka Morocco kufananitsa mphamvu ndi Brazil 1-1. Lero lino kumawa kuno kunali masewero awiri nso okhudza matimu aku Africa yoyamba imene yapambana ndi Ivory Coast.
Andithu amene ndi Norbert Jameson amene amatsatira bwino nkhani za masewero kuno ku MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati sayansi ndi luso la makono ndi nsanamira pa ntchito yokweza chuma cha dziko. Pali chiyembekezo chakuti ofesi yakalembera wa kampani mdziko muno iyamba kuchita bwino kutsatira kusintha kwakagwiridwe ntchito ka ofesiyi. Ndipo mu nkhani za masewero a mu ligi yaikulu ya FDH Bank Premiership ayambanso kumapeto a sabatayi. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mwakoma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ngoyenera kuti munthu amene ali kunja afuna upanga unkhoswe koma akulephera kuti mwina angabwere kuno